Eno lutwa, kakana macalo rok me lwor, wuwinyo letona ma akuto ma tye acung i dye olet, kun akuto ki cwercwiny ki odur i doga, kun adongo botwu pi gemo madit ma opoto i kinwa. Gemo man rom ki adwogi pa kony onyo gemo me korona. Gemo man aye gemo me nywal con pa lutino anyirawa kun a ki i tim me kipyeda, tal onyo tim me jok ma lunyodo acel-li aye dok gitimo i kom lutino anyirawa, kacel ki awobe mogo ma gililo lutino anyira matino kun kibitogi ki ciling ma i cinggi. Ada cwinya cwer, dok cwer adada. Cwinya wang dok wang ka aneno twon laco madit ni pam aye ryebbe i kom latin nyako ma lalal me dwe acel keken. Man tim ango lutwa? I yo nge tim tal man, en wan lunyodo acel-li aye dok wadiyo lutino anyirawa me nyomme con bot en lujogi magi, lukakana. Tim man wanongo ki kwene? Pi man alego wun lunyodo, lutela kaka, lutela pa gamente, dul ma pe jenge i kom gamente rwom mapat pat, lutic pa Rubanga i rwom mapat pat ki rwodi ducu ma i Acholi, ni wa a malo kun waribo cingwa kacel me juko tim man wek wagwoko lutino anyirawa ki i aranyi man kun waweko tim mogo me tekwaro marac ma pe kineno lutino anyirawa ma rom ki lutino awobe wek wacwalo dok wagwokogi i gang kwan kun watimo jami ducu ma mitte pi gin me bedo i gang kwan. Dwon man oa ki bot Rwot Casimiro Ngom kun lakelone obedo Person for Community ki kony me lim me Girl First Fund Project.